Buenos días, padres de familia, comunidad de Yopal y de Casanare en general. Continuamos con Cofa Casanare, quédate en casa. El día de hoy les traigo el tema del bruxismo en los niños. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es el roce o el rechinamiento de los dientes, tanto el maxilar superior con el maxilar inferior en esta posición. ¿Cuándo sucede? Sucede a partir de los 6 a los 10 años y coincide con la etapa de erupción y caída de los dientes. Cuando ya pasa más de los 10 años, hay que poner un poco más de cuidado a los niños porque puede volver crónico. ¿Y las causas cuáles serían? Primero que todo, emocionales. Y segundo, físicas. Las emocionales serían presentarse estrés en los niños. Y las físicas serían como maloclusiones que presentan durante las erupciones. ¿Qué cuidados tenemos que tener? Si el niño está bruxando de forma muy agresiva, puede acarrear de que se pueden desgastar mucho los dientes. Al desgastarse los dientes va a producir que el esmalte primero se desgaste y se acabe y aparezca la dentina y producir ciertas sensibilidades en los dientes. ¿Cómo podemos nosotros aliviar o eliminar un poco estas causas? Primero que todo, estimulando al niño, evitando que el niño en las noches vea televisión 2 horas antes de dormir, que en el día haga deporte, que no vaya con bravo o de mal humor o estresado a la cama, y así evitaríamos todo un proceso más posterior. Cuando ya se vuelve demasiado crónico, vamos a utilizar el odontólogo, el especialista, placas dentales como los relajantes, que son las que ayudan a evitar un poco este problema, y hacerle un control cada vez a los niños para evitar que alteraciones más complicadas se puedan presentar. Espero que les haya gustado el tema de hoy y nos veremos en una próxima oportunidad. Muchas gracias.